Mukta mabukta ngarang thokiwa mayam adu niksinglaga momon noi amana amuk amada ching amana amuk phoivaga tawdana Henry bo mayum tamna purei mayam duna mama amadi mapabu ikaiva pibata natana ngarang numidang purakkiwa potchei amadi cycle sendan mayam du pukre magi tasengna nahan makhai sanariba kihaliba mayam si tombigi mapa machana sanariba tawriva ngaktani haiduna leikre Henry makyatu chiklaga muktada sauning yengai karisu haibadi ngamlamde matung manau khulsida aki akhang karigumba thogladi aikoi phatti haigano ibe ma santi nang sufanadi ahal oirabani nawana chana tawrise phattabadu karino karano haiduna thidokpai mahut nangna insilibra santi makut ani lonaraga ima iben pumna makki mafamda lale haijari aigi puroiba ichana soikiva tawhaidaba kaya tawkhrasu amukta ngakpiyo Henry sauningna ima aikoina kanadasu lankide aikoina madu haigadaba nate santina Henry gi mamaida khupangna thai tumina leyo wa makha tarakano aina mapal thokano haibada nakhoina yaramadi ngasi asumna aikoibu mayam lanno lawibase tawramgadra lakliba pumna makki mafamda asimaga haigita karigumba aikoina akaiba phattaba tawramdrabadi ngasi aikoina khangiba ikaiba awab mayam se nathak loina taba hanjitbo oyuko taraiba pisidi kaidongaida lemna khak mangoi makhoisu lalamoi khanwa kayadi tumin magi da hanakhi muktaga makhoi khara da ngaire muktana amukka su hairi matungda aigi lambida ayet bi khalaklavadi jajat ki thabak kaya lakhini asumna mayamdu loina chatnakhi imungdu kangkhong chaire machi ungaga leiri santina aina ngarang chatkiganu haidabra mukta sina aikoi gi khongthang khuding senaduna leire a surondagi hauna moigi imungna aikoibu yeglaklabani Henry makhachigaga aina mabusu lemna khaktharoi kaidogi yanguma tombina nakandagi taramba pot amana thomlei nangi lemna tharoi haiba wahaido ai makha tan taw pamdre Henry sauraga amuk thoke tawe santina khekthare hey kaidano mo kari badanam amuk chaki sige khoi Henry sauningna nakanda leiramba baltin amuk kauki aduga imungda changkhre ngasidi makhoi kanasu thongal fauba lana kidre Henry famungda che amaga kolom amaga pairaga kai no ye kamaina tawri jano butsibo kamai sanadino aduga lairik tuna kadai dage kanana iriba muktagi manakta leiva lairik tu ai huranda sunya yade kari tawne pabada sigi thogdoksi hawdoklubasu yararoi Johnny numidang oirami Johnny hakchang sajen tawduna lei mamana mapalga thokanu ko nangi Henry haibaduna kari no jajat yaptai amuk pullaga leiramgani aisune chingnarakpa yam kuirabani ne masi hanaga manadre khangde mapal thokpa yaroi mi punganu haina river singdu Henry talak yenglaga Johnny gi nak tamna lakpani wahi singdu taruvada wakhal aduki matik nungaitre magi hek marupmakna mabu thajatre khaluvada Johnny gi mama tholakpa ubada Henry phat marumda jangsinki aduga tuminna amuk yenglai handakti Johnny ne yengthorakpaga mapa hek chanarre Johnny khangpre khangi imungda jensin ge tawe handakti Johnny aine Sandhya oirakpagi mamli tawbududa Johnny mamaidi yumlomda onsin makhong thangba thoktre peri tawraga butna aigi ming khangkhre kamai tawne Johnny sidalao aigi ming Johnny kaude aingonda khulai suna yauri imagi phane adai laigi pot pumnamak minai siri aine sidalao Johnny fat leithoga yengai Henry gi kholsu malakpa duda mamli tawbududa amupa ama leivudu uvani mani but amubuduni handak mukti Henry thoglaga huranba ainine ainanga wari amta sanage tawbani Johnny kina nang but natra ainine nangbo nang but on khre hainina noina pana haibra Henry jangsilakpaduda kanna imungda chensinki thong chetna lonsinki mamana maisu chukhalamde numidang oirakpagi pungmamambaduda imungda leiraga amuk kanna koilau laurei but imai sire
Ima, but lady, I love law. Henry the Tongjinda lepaga. Nipa, I nine, I naisina up to Kiantako Kedroga. I get how I see the conview. I see what are. Hangway manba, Tongsi Hangdomia. Tong Matandalon Zinzaraga, CD, Kaijanariga. Johnny do Tong Hangdore, Aduga, Gina Centoraga, aside the lepaga Henry Ki, Makong the Giton Fava, Yengi. Nang asing Butina Teco. Hoine, I would not me. I may you collect it. Adu Kangi, make it here. Henry na Magi put it Kaudagi, make it to Lotoraga, Kelly. I Giauri, say. May Gimangaldu da Henry Masakdu, may exing Ure, Mamit Manadu, Zapum Bulok Toga Yengi. Henry Kina. Minai City, Mityanga in Ludriva. Last the Nangwina, but Oiram Danane. Johnny, Matundu Fatyum Kali, Adu Uvda Henry to Su, Patyungi. Animak Butla Haina Yangarivani. Amuk animak Kangprek Kangne. Johnny na. Mayamna no butsane hesi chumbra. Henry nungaitana. Nang magna aibu asiyo na thajadradi. Kanana ri aibu thajapikadawrige. Nang sukalo. Thabudi thajade aduda aikhoi tombu khoigi cycle ga nangonda leirami. Adai ichau khoigi khangrau macha dai kaidai noida pochai loi leirami hairusidi. Sida ai amuk kamaina. Henry ngarang gi thodok singdo pumnamak tami. Henna manaba atopa kaya amasu hapchinduna. Johnny Mamit Lautoga. Kari no Haisibo, a single channel of Paler and Brania. Nang Kangtorini, Jing Jing Wang Pairini. Aduga, Sanal Papur Takai, Kangrau Masakara Pura Idunakaiti. Upon Bunambo, Nungan Banahan Kivani, Equidi Kangudrava, Nungalaga Sangari Loga, Juan Sena Lerga, Ledam Dre, Mudise, Numidang Logo the Ueramale. Adudi Guide Legibuto, Paruse, Idisu Machama Page. But Kirambamana, Sanalupa Fangdore Havidagi, But Fasi Hagalak Livani. Henry na Hojikti Adugim Pam to Yar, Hojikti, Ano Butama Paraga, Load of Yadavani. Guide the lady Butpo, Tamukta Wagi Butmayam, Gentle Levido, on Parusiro. Good, Maduchumi. Guide anyway, Engamwe, Kiko, Amuk Satoka Heraktana. Apangba, Butu Equine of Fadonatine. Adu the lady of Butsing to the Muktagi Actani. Hojik Tarkar where is a quick boot amatambani. Kai de Tamdino, Layduro, Kayaka Pigi Boot Amada. Nafad Hango, Minai City, Asupambasibu, Nang Yaro, Butsana Bravo, Butna Nangwena Sanaraga Tambiramni. Makoisu, Kari Dobaya Havidu, Pumna Makanaduna, Plan Yatlaga Sam Saduna Lake. Kara Tensilapani. Tembi to Maning Sanging Lakle. Ma Topodiam Kirabani, Maramdi, Mukta Karambamino Haiva, Kangi, Maramasinani. Imasuma Sidi Late, Kamaitoni Aisha. Karambanumitano, Isase, Inga Gantana Lake Sibo. Paklangina Mana Tamaga, Daingo Dutai, Yam Harauna. Aigi Krasi, Mati Pining a Male. Yam Harawi, Amnaga. Dong Sangna, Angam Banana Natona Sobodu, Kakchani. Daingau tu vab oitana yam hauna akiba fangna nokhalei. Tembi khonjelu tav tlaure. Ima Muktana daingau gi mamaida mana tonglamba sandal duna thomai. Napa thorai macha nang leiramu khangani. Tembi nakina Mukta gi manakta chenthorei. Mukta mama sunga sidi yumda leitabaga makhoi ani da leibaga magi thabak tu ngasi tawba yaramde. Kigano ai lerisidi. Nang mapa thoke haibro thongning de loina phakre ai yumda matam khara lejeruge madu yaroine ada lerasu sida lerasu chap manadabra thembi sauningna aini sida leribasti ai asiba mi amaga leibagum chap mane nang sukhalo masikarino nangdi nangna sana tobunina kari sukhangda udana leibane muktasu saugale ai gi sinthakta khumbanang Tembi Hainingba Nangingba Kaya Amale, Adu Mahak Mukta Bukivana, Maram Oedaka Imung the Chunky. Domina Potaramo, Ainga City, Nana Changlakani. Makoin aside Nanga Riva, Mayamadu, Johnny Henry Gasu, Loina Maktai. Henry, Tembi Kanvada Yam Nungai Ziramde, Kaido Nungda, Mahak, Nungaina later Moy Haivakangi. Jonina, Nipa, Nang Loksan Giga Loksan Biro, Tembi said. Henry na Magi Ima Babana. Mabu Tazaki was so, Bamduna Tihaye.
Nipa, Muktana mahai tovda natanane. Magi singdava, sel singduna namduna lovani hai. Mapaduna sahoraga ngangbay. Mana mahai tokivade. Amuk anava horaga lady hai. Mi singsi patloina fatradi hidag laiti nipa. Aikhoy anisu amuk fattaba miga oikido jala. Henry na machindu mele. Tumleo, somda kainom lak male. Wahidu tavda Johnny du borara karino khangdaba ma puthora ag kopi. Henry ngakna, kaino, bora pura irona. Johnny masado kupna kupna. Aikhoy imagi phanekne, butna udanabane haina kupini. Kaino haisiba, power di nawanda loi leiramene. Muktasu mana tawramiba thabaktu loisilaga thonglon sile aduga akanba lairon kaya sonduna thongtuda kamsile laibaktu jwar havugum niklai. Johnny phuk hogalaga chongi tapna machinda su sole. Changa. Henry na fatching thai aduga makoktuda kaksi koklauna hale. Johnny navga sukalaga khuna sidi minaina su hatke. Laise huran bane nayum nate thok kaw thoga butta pikradi. Aidi tu phanek. Muktasu magi saroi ngaroi but bread singdu loina kawi aduga magi yumge koivadu senanava sinaramaga imungda changkhre. Taingongna onthongna chakre dako mi oijeninge amuk romance tawrudo oiramni. Tongsangna yam khatle nang o mi oiringai da su khathodre aduna but oiringai da khatchage khara. Talak tuda nakan gi pukhirom da nungama pop langna takhi but mayam du loina chensinki. Henry ka ani duna sanaki vakokni masigi tanja lauraga sanga domda lai akoi vadu koilei leir ka yengi aduga nga iwa amana sanga dugi thong yauramdre mukta chamba minate haivasi masidagi hena mayak sengna khangle. Ani du amuk yengne ekhoi hingdo mandrebu kamai tawseba. Mukta si sadi yam sathiva jani ko masi araiba minate. Jonina pumnamak oiduna su ekhoi lairik si lawdaba yadabani. Sana lupadi. Henry na chupi phajana nangsu sana phangbra but phangbra soidribo nangama. Ani du akoi futuda chattuni yengi. Thongnaw yaudava phaglangna loina koisinduna leiridu karamna makhoi changsige asini hojik luribasi. Ani du tawraga phaglangdu phajana hogaina bhone. Jonina khara thuro but mayamdu amula ani yad tawrinne loidore. Ani du changdana chaina tawraga thindana hogai aroivada hore. Johnny makok tu thingjili chingthokpadi yadre. Ipa yadre kokse chapkhre. Thukok sausidi nanghowaroina hekta thingjili. Amuk kharaga nakandagi lauthokpadagi makhoi animak changba chale. Amamam changi pungmamamba dugi manungda lightin ki thoram tawrambai candle macha ama thalami mai aduna but singdu karisu sokhanbadi ngamlamde. Jonina but sibu mai ki yadaine sigi mai sidi kemda tawdrajala sidi magi sanabai maini but ki mainina kemda tawdabu oiramni. Ani du koyot otuna thiri upugadu faktuna. Jonina nipa sida lairik abadi leire nandi ani sukidaine yengo atai leibrana khangaude akiba khonjel kya tare makhoisu khangle but sing lakle haiwa. Ani du thokpusu nangda kangkhada changsile. Nipa nansu but ama leirambani duda mapanda loin leirasidi langano. Tongsangna koipai paifda leiwa khotok lamba du ure madu uvada tamthiva khonjel amada but singdu loina kawi. Makhoisu ngakna yengai tawrami basi. Taingongna masidi uchina hogaiba mali. Tongsangna uchi bo suk chawbro chingadaba ngamde angambana aikoi hatpa tare manungda changsi adusu thongpalamdeni mana ahoba sida changasi lao. But ataiduna mapal sena halamaga makhoi anina manungda changlami koilei leirga yengi. Ani dusu kangkha makhada fanektuna kuppagale. Tongsangna minam nam batawna tawita ahiti namdeda na tonduna but mangagi palavanina nangdi kadai dai nam tawrike. Johnny na fanektu khangchingchingi. Henry na amuk khuning na thile minai sidi uba tare. Murum sonbai makol tavda tongsanga taingauga phat kangkhadu yengi adubu angakpani. Mamagi faneki mayaisi asuki mati kallaba jani. Makhoina paktharaga yengliwa du karimata uba ngamlamde. Makhoi mamangda leina udrawaduda ani du tuminna
ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯉꯒ ꯂꯩ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯇꯥꯏꯉꯧꯅ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯀꯩꯅꯣꯝꯗꯤ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯖꯣꯅꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨ ꯁꯨꯒꯠꯂꯒ ꯃꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯔ ꯃꯅꯝꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯂꯩꯈꯠꯂꯛꯏ ꯖꯣꯅꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯅꯥꯃꯟꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯩ ꯑꯌꯣ ꯇꯣꯡꯁꯥꯡꯒ ꯇꯥꯏꯉꯧꯒꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯉꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯇꯥꯏꯉꯧꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥ ꯌꯩꯊꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯥꯡꯅ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯅꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯡꯁꯥꯡꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯇꯥꯏꯉꯧ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯥꯗꯨ ꯍꯤꯒꯠꯂꯒ ꯉꯥꯜꯍꯜꯂꯣ ꯃꯈꯥꯁꯦ ꯇꯥꯏꯉꯧꯗꯨꯁꯨ ꯍꯤꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒ ꯖꯣꯅꯤꯒ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥꯡ ꯈꯔ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒ ꯖꯣꯅꯤꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯩꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯕꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯇꯥꯏꯉꯧꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯕꯨꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯩ ꯁꯥꯊꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯕꯣ ꯖꯣꯅꯤꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯣꯡꯁꯥꯡꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯍꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯖꯣꯅꯤꯗꯨ ꯆꯤꯡꯉꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯨꯅ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯕꯨꯠ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯎꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯖꯣꯅꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯦꯟꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯩ ꯋꯥꯟꯊꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯅꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯄꯦꯟꯅ ꯋꯥꯟꯊꯔꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯣꯠꯇꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯡꯁꯥꯡꯒ ꯇꯥꯏꯉꯧꯒꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯃꯤꯔ ꯁꯥꯔꯣ ꯇꯥꯏꯉꯧꯅ ꯑꯦꯂꯤꯌꯟꯒ ꯑꯣꯏꯔ ꯆꯥꯂꯥ ꯃꯨꯠꯄꯒ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯕꯨꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯑꯉꯝꯕꯗ ꯊꯨꯅ ꯇꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯝꯕꯗ ꯇꯝꯅꯔꯒ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯁꯤꯔꯥ ꯅꯥꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯁꯤꯅꯤꯡꯉꯕꯣ ꯑꯉꯝꯕ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯖꯥꯠꯅꯣ ꯇꯣꯡꯁꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛꯄꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯥ ꯅꯪ ꯁꯤꯅꯤꯡꯉꯕꯣ ꯍꯥ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯑꯩ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯦ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯑꯝꯇ ꯏꯔꯨꯞꯄꯨꯈꯤꯒꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯝꯅꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒ ꯖꯣꯅꯤꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕ ꯖꯣꯅꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯝꯗꯥꯏꯗ ꯉꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯪꯉꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡ ꯌꯧꯕꯒ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯖꯣꯅꯤꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯉꯁꯤꯒ ꯊꯥꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯔꯦ ꯁꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯏꯁꯦ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯖꯣꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛꯇꯧꯔꯦꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅꯅꯦ ꯊꯝꯐꯝꯅꯤ ꯈꯟꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯠꯇꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯝꯃꯝꯃꯕ ꯁꯥꯒꯠꯂꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯝꯕ ꯕꯨꯛ ꯅꯝꯕꯔ 1 ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅ ꯍꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯕꯒꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦꯟꯔꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯐꯠ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯇꯔꯪ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯖꯣꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯖꯣꯅꯤꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏ ꯍꯦꯟꯔꯤꯗꯨ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯥꯍꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯃꯤ ꯍꯦꯟꯔꯤꯒ ꯖꯣꯅꯤꯒꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯣ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯍꯦꯟꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯗꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯊꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯊꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯣꯞꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯝꯅꯔꯛꯇꯅꯅꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯝꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯔꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯇꯥꯏ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯐꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯀꯤꯍꯟꯕ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯨ ꯀꯝꯕꯤꯗ ꯉꯧꯔꯒ ꯍꯥꯠꯀꯦꯕ ꯁꯤꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯝ ꯊꯥꯔꯣꯏ
Masu magi thavak haukhre yam kanna puja taunava thaurangle. Thembi du mafimaron nana loisilaga thoglai. Madi karisu khangjav nate. Hanagum muktagi sanglom dalai. Adubu thong palamdre. Adubu thembi ngakna. Thong dingarang dali hovani. Ta muktana karam kanda mensilamizano. Mi kauraga numidang da tawriba jala. Thembi su thong du leram davaduda mukta du mafam sida leramara khanduna thoglai. Talaktuda manungda murmurum sonbagi khonjel su yam tapna tare. Thembi karino khana ngehak lepe aduga amuksu manadu faklang thami handakti sengna tare muktana karigumba ma solivadu. Thembi phaglang du yengduna lai akoivadu ahoba leifrana adudagi manungduda ngarang henriga jonigana ulamba du hek thengnarude. Thembi jangsilaga manungda makoktu thillaga yengoi adubu khangpre khangna kana laurai masadu fathandoke tobada makoki masamdu ta pairaga manungda soro soro chinjinki